Bonjour à tous, aujourd'hui une petite vidéo pour vous faire un sirop pour la toux à base de thym, de romarin et de miel. Donc pour 1 litre d'eau, je mets à peu près 100 g de thym frais, ça correspond à 3 bols à peu près comme ça. Voilà. Je mets un bol de romarin, ça fait à peu près 40 grammes. Je mets du gingembre. Hop, je mets 1 litre d'eau que je vais porter à ébullition pendant 10 minutes, un quart d'heure. Voilà, c'est en ébullition, ça fait à peu près 10 minutes. Je vais couvrir et je laisse la journée comme ça. Première étape, donc là ça a infusé toute la journée. Hop, il va falloir peser le liquide. Tac. Toujours là où il peut nous arriver des galères. En gros, il y a 930 grammes, 30 grammes. Donc pour un litre de liquide, donc en gros 1 kg de liquide, je mets 1 kg de sucre. Et l'important, ça va être la température quand vous faites du sirop. Il faut monter à peu près à 100-105 degrés. Pas plus parce que sinon après ça va durcir. Donc c'est pas le but. Dans le mélange, je rajoute 2 grosses cuillères de miel, soit à peu près 100 grammes. Il faut savoir que en fait la température du sucre, du sirop, c'est en fonction de l'évaporation de l'eau. Donc plus ça monte en température, moins il y a d'eau, plus ça a un aspect de sirop. Pour ce qui est des contenants pour conserver le sirop, je vais mettre ça dans des bocaux WEC. Et je me prends pas la tête, je les stérilise au micro-ondes, 1 minute au micro-ondes. Comme ça, c'est stérilisé. Une petite écume qui s'est créée que l'on peut retirer avec une écumoire ou une cuillère, un peu avec ce que vous avez. Voilà, c'est en ébullition, donc je prends la température. Le thermomètre, quand ça bout, vous attendez un petit peu plus et puis voilà, vous aurez vos 105 degrés. Le moment technique, la mise en bouteille, c'est là où généralement ça se passe pas comme on veut. L'avantage des bocaux WEC, c'est que s'il y a un problème lors de la stérilisation, quand on tire les clips, il y a du gaz qui se crée et ça vient s'ouvrir, donc on sait directement si le processus a pas réussi. C'est vraiment très très bien. Là, je vais laisser refroidir tranquillement et puis après je vais mettre ça au frigo et puis ça va se conserver plusieurs mois. Merci de m'avoir suivi. Si vous avez des questions, n'hésitez pas.